bod hi'n oer tu allan, mae'r croeso yn un cynnes iawn fan hyn yn Cylch y Defaid. Wrth i ni frasgamu mewn i Pencampwriaeth Pwysau'r Cigydd. Nawr Anwen, mae hon eto yn adran bwysig iawn, oherwydd mae enillwyr yr adran yma wedi mynd i ennill y brif Pencampwriaeth 2 allan o'r 4 blynedd diwethaf. Felly, yn bwysig eto, yn dwi? A ti'n gwybod be, gall edrych lawr y linell fan hyn, gallen ni bigo unrhyw un o'n nhw, ti'n gwybod, am dros y blynyddoedd, fel ti'n gweud, gall unrhyw un o'r ein fy mlaen i ennill nawr, a maen nhw'n gwerthu gweld, ti'n gwybod. Ers y cychwyn y ffair, mae'r prif bencampwr wedi dod allan o adran Pwysau'r Cigydd neu adran y cyfandirol, a dyna yw y gorau o bosib ymhlith ein wy'n ni o ran y ffeiri. Wel, y bridiau cyfandirol sydd yn dod ar siep yn y Meinir. Yn yr adran yma, mae gen rhain chydig bech o fantes, dwi'n teimlo dros y bridiau pyr hefyd. Maen nhw'n cael croesi. Bach o hybrid figr. Anything goes, really, yn dydy. Mae hybrid figr yn ei gwahaniaeth mawr. A y mwyaf o mix o weid sy'n gen ti yn dy ddiadell. Dwi'n credu y gorau ydy'r chance to gael rhywbeth special, ynddi? Buon ni yn dangos rhain ddoe. Par o wyn yw'r reina sy'n heb eu trimio'r trydydd par lan o iddo teulu'r hôl o Garlywelydd, a wedodd bod nhw wedi redeg mas o amser achos maen nhw wedi bod yn brysur iawn yn paratoi ac wedi bod yn ffeiri ar hyd y lled o wlad. Llai gredu. Ond maen nhw'n bar caled, maen nhw'n bar arbennig yn dyn nhw, gweithio bod nhw heb gael eu trimio. Ond maen nhw bound o fod, fel dwi'n dweud, gan bod nhw heb gael eu trimio, os nhw'n disgwyl iddo fo fod i tynnu nhw ymlaen, maen nhw bound o fod yn handlo yn special, ynddi? A mae'n dangos cryfder y beirniad bod y twyll y trimio ddim yn poeni fe o gwbl, mae fe'n gwybod beth sy'n o dan y glan, yn dwi? Yn union. A rhaid cofio, mae gwahanol tipyn o wahanol pwysau yn y peiri yma hefyd, felly mae'n amlwg, mae wedi rhoi cryn dipyn o feddwl i swmpo nhw i gyd, wrth gwrs, ac i weld beth sydd yn ei blesio fe. Felly, yn adran Pwysau'r Cigydd, ni chi gweld yn y rhestr fer, mae dyn ni 3 o Gymru. Par cynta o Ddimbych, Dyfan Evans, yr ail bar, Geraint Davies, dan yr eglwys Aberhonddu. Trydydd par o Garlywelydd, teulu'r hôl a'r 4ydd par, Tirion Griffiths o Ddimbych eto. Felly 2 bar o Ddimbych. Wel ie, credit te ffermwyr y gogledd Cymru yma. Be mae Mike yn gwneud nawr? Mae fe'n trin o thrafod y rwy'n, y glira i'r goelwyr. Be mae fe'n neud? Mae o'n trin y cefn a trin y pen ôl, jyst i weld faint o gig sy'n na. Neu siw bod yna ddigon o gig na, a cig yn y lle rait, a cig caled hefyd. A pan ti'n dŵad i'r pen yma yn y cystadleuaeth, wel, so ti'n disgwyl bod nhw gyd, a digon o gig yn y lle rait, ond mae o fel beirniad wan yn edrych am y finer points. A mae'r margins bech yn mynd i wneud y gwahaniaeth ar diwedd y dydd. Trwch blewyn sydd yn dyn nhw'n rhaid, achos mae fe wir yn cymryd i amser yn Joan Wen. Fel ti'n gweud, mae wedi arafu, mae'n cael gres i drad fan hyn. Mae'r manion pethau bychan nawr fydd yn wneud y gwahaniaeth, ynddo fe. Chi di arddangos digon dros y blynydde. Siwnt chi'n credu mae'r arddangoswyr yn teimlo nawr? Mae nhw'n crynu yn ei sgidiau? Mae nhw'n crynu yn ei sgidiau, ond mae nhw'n siŵr hefyd yn gobeithio bod nhw'n mynd i ennill, ynddo? Dylen nhw gyd fod yn brawd ofnadw. Mae'r rhain sy'n dod fan hyn blwyddyn ar ôl blwyddyn, y gwaith sydd yn mynd i paratoi nhw. A fi'n siŵr bod nhw dal mor nerfus yn dod mewn i bob cylch, ti'n gwybod, yn wedi pan maen nhw'n cyrraedd y rhestr fer. Na, mae'n glod aruthrol iddyn nhw gyd. Teulu'r hôl. Rhaid cofio hefyd, maen nhw wedi ennill i adran ddoe yn dydyn nhw. Tirion Griffiths o Ddimbych yn ei gwneud i! Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Am yr ail flwyddyn yn olynol. Chwarae teg. Oedden nhw'n edrych yn wy'n de. Mwy o size yn y ddau yna, neu'r rhai yn y pen yma'r line-up yn dod. Wel, arbennig i fachgen ifanc y fe. A wedi ennill eto. Mae'r ein yn drymach par wrth gwrs, ond yn sefyll allan a unwaith eto, mae rhaid ti'n edrych ar par yn dy ti, a maen nhw'n just, mae'n anhygoel bod nhw mor berffaith, ti'n bo? Diolch yn fawr i chi, Anwen a Dylan. Fe na i fynd draw i weld Tirion Griffiths nawr sydd yn hapus iawn i fi, dwi'n siŵr, wedi ennill Pencampwriaeth Pwysau'r Cigydd rhyw fis yn ôl, a nawr yn ennill adran Pwysau'r Cigydd am yr eildro yn olynol. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn. Waw! A ni'n mynd ysgol yn heddiw. Ni ddim yn ysgol. Ond be mae'n meddwl i ti? Pob peth.
beth. Dim mwy sioc lan i'n allan y... No. A fe nes ti weithio'n galed ddoe, a nes ti ennill y dosbarth olaf. Just in time fel da. Ie, ond, dim ond un oedd eisiau ti ennill ddoe. Ie, un ti eisiau da. Un bar. A theulu'r hol yn ennill y Gair Lywelydd y Gilwobr. Ond llongyfriadau ti. Ie, iawn. Oedd i ennill y Sioe Môn, dod fan hyn. Ti'n mwynhau'r arddangos? Dim mwynhau, no. Mae'n teimlad wedi dim really disgrifio, really. Ond gwneud y gwaith caled, Ie. gwerth pob eiliad. Ond beth o wyna nhw i ffidio nhw i troi'n allan. Mae'n neis gael beth yn diwedd i. Da iawn ti. Llongyfriadau mawr. Da iawn.